maaih ziouc nongx buangh taux mbuo muoz-doic gorx-youz ziex dauh yiem naaiv ziex norm guoqv, ziex norm ziouc dingh. Ih ndorm yie mungv deix naaiv dungx nyei nqorngv-famv nyanc aqv. Duqv donx kuv lai mv bei. Mangc yie zoux mangc gaax hnangv nor duqv daaih nduqc nyei kuv oc. Yie mingh lorz ga'naaiv ndaang aqv. Lauz fai? Yaac lomh miuc duqv daaih nyanc niaa, dorh sietv faam maah mborqv daic lorqc, meih ndamv lomh naaic. Naaiv hnangv lauz aac. Yie mingh lorz hnangv lauz nor, lorz gauh buatc daic aqv. Taux daaih loh naaiv, ga'ndaang nzueic nzueic aqv. Yie gaeqv duqv deix fu-normh song, nzaaux nzengc ga'ndaang ziangx nzengc aqv, daaih taux daaih an deix naaiv ndiangx-normh, mbei ki hutv, an deix naaiv an zorc nqaam i nyungc, buo nyungc, biei nyungc, biaa nyungc, juqv nyungc oc. Se gaax ndongc haaix nyei kuv, gaatv ga'ndaang loh, gaatv ga'ndaang, gaatv ga'ndaang an dungz nqorngv-famv oc. Ninh mbuo gorngv gaatv dungz nqorngv, mv lauh ziangx loh. Gaatv liuz fanh ziu liuz ziangx aqv. Zoux gau auv, zoux ziangx lai-hnaangx auv zungv nyanc hnaangx nor mbuo mv gaengh ziangx. Mbuo naaiv mienh donx mienh daaih yietc liuz donx. Hnangv nor naaiv gaatv ziangx nzengc everything aqv. An jienv naaiv liuz, zorqv dungz nqorngv-famv. Haav haav dangh fai orqc, mv haav ciouv dangh mbuo zungv muonc nyei orqc. Ok, yie zorqv nzauv zorqv baengc niuv daaih an, nzauv oc. Zoux nzunc yaac nzauv nzaaih, zoux nzunc nzauv nzaaih, yie hiuv duqv haiz. Mv hiuv duqv gorngv haih zoux duqv horpc. Ciouv ni orqc, mbuo ciouv ni. Nzengc nzauv mv nangc gaux mbuo. Kuv haic oc, muoz-doic aac. Zoux gorngv dingc donx, cingx daaih duqv nyanc hnangv, mv donx mv duqv nyanc aqv. Ziangx loh, lapc ziangx nzengc hnangv nor liuz aqv. Yie dorh daaih ndamv dapv jienv ninh hlapv naaiv orqc, dapv jienv hlapv liuz a'nyanc mbu'ziex mbuo zorqv cuotv daaih zoux nyanc hnangv. Mbuo mv zeiz gorngv yietc nzunc nyanc duqv nzengc, mbuo nyanc mv nzengc oc. Muoz-doic aac, naaiv nor ndiev naaiv mbuo duqv nyanc samx donx nyei, kuv nyei. Daaih mbuo i hmuangv ganh hnangv orqc. Auv yaac daaih mv oix nyanc ndongc haaix. Dungx deix aqv, yie dorh daaih mv deix naaiv yie zouv aqv, dungx deix. Zoux zuoqc lai-hnaangx daaih. Nyanc deic-bouc aqv. Deic-bouc se oix mbungv opv daaih. Bieqc ziouv ong mv gaengh duqv nyanc, bieqc ziouv gux nyanc beuv yaac biaux yaac. Lai-maeng naaic, lai-zaamv nyei gox lai, hnaangx-torng nyanc liuz maaih qaqv henv. Oix jiex naaiv deic-bouc lorqc, kuv jiex. Caux mbuo nyanc hnaangx oc, laengz zingh oc, laengz zingh mangc oc. Yietc zungv muoz-doic gorx-youz sienx setv ziex dauh. Laengz zingh bieqc ziouv gux zouv bun nyanc auv, zouv deic-bouc caux orv mbungv. Kuv dingc aqv. Naaiv, mv dungx naaiv nor gengh zei kuv dingc loh. Aengx maaih lai-jaaix jienv, laengz zingh auv zouv, lai-zaamv, da'bouc, tangx-torng. Kuv dingc aqv. Zuqc maaih nyei lai gaengh ziangx. Hitv muangx mbuo nyanc fai njang hnoi daaih, ziux bun mbuo mangc oc. Kuv jiex kuv dingc aqv. Laengz zingh hmuangx doic, zouv daaih kuv dingc, torng yaac kuv dingc. Yie mbuo gorngv wuov, zoux gorngv mv hingh daaih yie mbuo zaqc auv zorqv dapv jienv duqv yiem freezer i ndorm naaiv zorqv cuotv daaih liuz yie, yie mbuo morc, ninh haqv ziangx daaih liuz yie morc, morc daaih liuz, caux wuov da'bouc saauv caux ba'datc lo haaix, caux jiex im lo haaix zouv oc. Deix naaiv mangc gaax yie morc oc. Hello, mangc yie morc orv loh. Mangc oc, mangc gaax oc. Buatc nyei saah? Buatc yie nyei aqv. Yie buatc meih niaa, maiv buatc yie. Buatc yie nyei aqv. O, buatc nyei oc. Meih morc orv oc. Duqv ndongc haaix muonz? Duqv haic saah? Muonz haic aqv. Haiz za'gengh muonz nyei laac. Dorh. Zorqv diuh wuom an jienv. Nyo naaic, aqv taux ih zanc daaih lauh haic niaa, ga'hngongx naaiv yie zoux ziangx ga'ndaang loh, yie nzutv nyei dunh nqorngv-famv gaax naaiv. I koiv waan faaux daaih, yie faaux daaih guon jienv naaiv, zorqv deix wuom daaih. Zorqv deix wuom daaih doqc i yiemc oc. Doqc dien i yiemc, i yiemc naaiv ganh. Oi, yo, yo, se loh. Wuom camv haic oc. Ziangx aqv loh, mba'naaiv loh. Se mangc gaax naaiv ndiev aiv deix yie mbuo daaih mv gaengh gaeqv, mv gaeqv, mv dorh, mv dorh nzueic mv nzueic, nzueic mv nzueic, gengh nzueic haic nyei, gorngv nzueic mv nzueic. Nzaaux daaih ninh zaux oc. Yie kuaaiv gaengh hnangv ninh tiux cuotv daaih siepv guai daic aqv. Yie mbuo gepv biouv. Diuh ndiangx hlo hlo gaax, biouv hniev gau, siangx liouh deix gaax nyanc. Nzueic haic oc, duqv yietc tongv mi'aqv loh. Duqv i tongv mi'aqv. Laih nzengc, jiex bung nzengc mingh ih ndorm. Yie mbuo faaux daaih gaeqv ziangx nzengc, mv duqv gaeqv, gaeqv gaeqv duqv mv dorh naaiv hniev haic aqv. Duqv naaiv hnangv mv duqv gaeqv aqv. Yie daaih duqv taux aqv, daaih mv nqemh caux yie mbuo nyanc biouv maah, nyanc biouv-yangh maah. Ziux diex faaux naaiv, kungx ziux huaav bung daaih hnangv, nzunc mv bung mv maaih biouv benx ndongc haaix. Deix noic yaac buatc mv maaih ndongc haaix nyei, zoih daaih buatc nyanc nzengc biouv aqv. Nyanc nzengc biouv mingh deix noic ga'naaiv. Haaix norm hlo norm nzueic zorqv nyanc nzengc aqv, haaix norm hlo norm nzueic zorqv nyanc aqv. Nzunc hnoi yie zuov jienv liouh ga'ndiev aiv deix yie, deix hnoi daaih yie duqv buonv lorqc. Mbuo muoz-doic ziex dauh, yie mbuo mbaeqv yorc naaiv hepc nyei hnangv lorqc, zuangx mv duqv nyungc jangv, zuangx mv duqv nyungc, zuangx duqv dien nyei da'buatc gormx yaac mv hnangv mienh nyei mbaeqv yorc jangv daaih ndau jangv wuov ga'sie se zuangx maeqc, zuangx ndoih, zuangx oc, zuangx fungc guaa, la'nzeix fu'nyomv, duqv nyanc duqv camv yaac camv. Buatc jiex oc, dinh hnoi mbuo buangh jiex dinh nyei baan oc. Laengz zingh meih mbuo yietc zungv duqv zipv duqv mangc tengx yie mangc. Laengz zingh biouv daaih, ziux deix biouv bun mbuo mangc oc. Guaix diex deix daaih yie mbaih jienv zoux daaih ziux diqv dien bun mbuo mangc gaax. Ih hnyangx yie mbuo nyei biouv zuangx gau maaih ndongc nor oc. Mangc gaax naaiv, gaax hnangv nor. Hello, muoz-doic gorx-youz aac, yie mbuo gaeqv ziangx biouv daaih, ziux deix biouv bun mbuo mangc oc. Guaix diex deix daaih yie mbaih jienv zoux daaih ziux diqv dien. Tong naaiv, gaeqv duqv mv deix yietc tong nor, mv zeiz yietc tong naaiv, yietc ndaan nor mv bei lorqc, mv deix naaiv benx yietc ndaan. Gaax nzengc biouv-yangh, biouv-yangh hnangv naaiv. Maiv nyungc biouv zorpc aqv, biouv-yangh hnangv oc. Muoz-doic gaeqv biouv norm naaiv, liouh bun norqc nyanc fai laeh. Taux gaeqv biouv, gaeqv biouv-yangh oc, muoz-doic aac, gorx-youz aac. Naaiv mv haih heuc, mv haih gorngv nyungc oc, naaiv heuc biouv-yangh aqv, mbuo nyei waac. Janx nyei waac heuc persimmon aqv, baac nyungc biouv naaiv zaaix jiex oc, เดือน 11. Nyanc gaam haic nyei. Naaiv juangv aqv, naaiv daaih ninh ziangh hoc nyanc aqv. Jiex liuz norm เดือน 11 liuz nor nyanc yaac huv nzengc aqv, mv kuv aqv. Se daaih zuoqc, se daaih, se gengh maaih nyanc maaih hopv. Norm naaiv norqc nyanc jiex yaac baac zengc wuov deix nzueic nyei daaih nyei ganh nyanc aqv norm naaiv. Mbuo muoz-doic yiem go haic orqc, yiem fatv deix taux daaih nor buangh duqv zuqc nor daaih nziaauc nor, se bun mbuo mingh seix gaax nyanc gaax, kuv nyei fai mv kuv. Laengz zingh mbuo mangc oc. Jangx loh mbuo daaih oc. Daaih taux yie mbuo gaeqv deix bun mbuo nyanc oc.